Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe rezwenn nou sa dimans la. Bann Arya Samajis pe observ an se moman peryod Shravani. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn asiste a bann lapriyer zordi dan Dagotier. Arya Sabha Mauritius, par bie so prezidan, inn asir so soutien a sef gouvernman. Dan nou zournal, nou pou al swiv bann preparatif pou ordinasion episkopal Monseigneur Jean-Michael Durhône. A enn semenn sa evennman la, koral ki pou anim sa zour la inn fer so dernie repetision, enn koral ki kont 160 dimoun. Internet ti pe tourn lezerman o ralanti koumansman lasemenn ankoz enn insidan ki finn pertirb bann kab soumarin. Sitiasion pe revinn a la normal. Ek nou pou koz osi 11e Jeux des Îles de l'Océan Indien. Laflam des Jeux inn ateri a Madagaskar yer swar ek inn alim Vasque des Jeux 12 zour avan kou danvwa sa evennman la. Dan kaye internasional, bann mor pe kontigne ogmante dan Hawaï, bilan inn grinp a 93 viktim. Mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Nou al dabor a Dagotier, sou lezid Arya Sabha Mauritius, bann brans Arya Samaj de Dagotier, Lasirans ek Moka finn organiz sa wikenn la bann lapriyer spesial Mahayajna dan kontex mwa de Shravan. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn asiste a sa seremoni la zordi. Kont randi. Sak lane, dan mwa zwiye ek out, 400 brans Arya Sabha Mauritius ki trouv atraver pei selebre Shravan Mahotsav. Pandan sa peryod la, ena bann seremoni lapriyer ki apel Shravan Yaj ki organize par bann manm. Sa wikenn la, bann brans Arya Samaj vilaz Dagotier, Lasirans ek Moka inn organiz sa lapriyer la e Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti prezan. Shravan Mahotsav, se enn tradision ki finn lanse par Swami Dayanand, fondater mouvman Arya Samaj. Li aport lazwa, latrankilite kan nou fer enn lapriyer koumsa. Se pou le bien-être, pa selman lakominote indou, de tout lanasion. Isi, nou fer li de zour, sa, li demann enn planifikasion, enn organizasion. Nou fer li yer apremidi e azordi nou pe termine. Seremoni finn marke par bann sante relizie ek bann diskour. Prezidan Arya Sabha Mauritius inn koz lor bann ansegnman bann Veda, parmi ena laresers laverite. Nou Premie Minis, Honourable Pravind Kumar Jugnauth, pe ed tou lapopilasion pou so bien-et dan tou le domenn. Zordi, ledikasion, pansion, tou bann travay ki pe trouve dan sa pei la pozitivman, me sa osi enn yaj. Ou ed ou prosin, sa osi enn yaj. Me malerezman, dan nou pei, ena enn group dimoun pa krwar dan yaj. Gramatin tanto, zot nek kritike, ranpli avek mansonz. Me nou, dan Arya Samaj, Swami Dayanand finn ekrir dan le 10 prinsip de Arya Samaj, enn prinsip ki dir, सत्य के ग्रहण करने और असत्य के छोड़ने में सर्वदा उद्यत रहना चाहिए। Nou bizin ekout laverite e rezet tou le mansonz, bizin solidarite ek nou Premie Minis, Honourable Pravind Kumar Jugnauth. आर्य समाज जहाँ पर भी जाते हैं, हम यही कहते हैं कि हम एक साथ, जगन्नाथ के साथ। Bann dirizan lasosiasion inn remet a sef gouvernman Pravind Kumar Jugnauth enn sal. Bann dimoun aze, manm Arya Samaj larezion, finn onore pou travay ki zot inn fer pou zot vilaz. Human Service Trust pou organiz enn Ramkatha ant le 15 ek le 23 out prosin dan so Sanskritik Kendra dan Kalbas. Se Pujya Rajan Ji Maharaj, oriziner Bengal an Ind, ek so lekip ki pou realiz nef zour lapriyer ek resitasion an loner die Ram. Zot inn et akeyi zordi par bann manm Human Service Trust dan laeropor Plaisance. Dan laeropor dan Plaisance azordi tanto, akey salere pou Pujya Rajan Ji Maharaj e so lekip. ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः। Zot dan Moris a linvitasion de Human Service Trust ki pe organiz de 15 au 23 out prosin enn Ram Katha dan Sanskritik Kendra dan Kalbas. un grand kathakar, Param Pujya Rajanji Maharaj, ki pe diriz sa group de wit personn la. Zot spesialize dan fer Ram Katha. Nou ena boukou bann personn ki follow li. Au nom du Human Service Trust, nou pe lans enn gran invitasion a tout le personn, tou bann Ram Bhakt, vini pa manke benefisie sa Ram Katha la. Ram Katha, li ena boukou signifikasion. Ramayan, nou ansegn bann zanfan ki manier azir dan lasosiete, ki manier reste dan lafami e ki manier obeir bann paran. सांवरे सांवरिया रे, कोई नजरियो न मारे, सिया जी के सांवरे सांवरिया रे। Pujya Rajanji Maharaj, li enn orater de katha de renome mondial ki partisip dan bann levennman internasional pou sant laglwar de Dieu Ram. Ram Katha, li dekrir diferan letap lavi de Dieu Ram dan enn manier poetik. Dan lindouism, li koni kom Maryada Purushottam, setadir lom parfe. Li konsidere kom linkarnasion de laverite, moralite, fis ideal, mari ideal e sirtou lerwa ideal. Ek lapriyer, se zisteman enn moman privilezie pou rekonekte avek Bondie. A linisiativ de la direksion MBC ek direkter zeneral Anuj Ramsaran, MBC pe dot li d enn Shivling a lintansion de bann anplwaye, enn inisiativ ki finn bien akeyir par bann manm di personel. Enn Shivling ek Nandi finn donk azout zot a bann lezot divinite dan lanvironnman MBC, apre enn lagrot dedie a Lavierz Marie, enn lie pou namaz ek enn tanp indou. Om Namah Shivaya. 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 Kan lodioviziel antoure par enn lanvironnman divin, enn kad propis pou lape, lamitie, lantred, enn kad kot li fer bon travay. Nouvo Shivling ek Nandi dan lakour MBC Moka, sinbol de lam iniversel, eternel, ki radie lenerzi divinn, le boner, lakonesans iniversel, siprem ek absoli, enn inisiativ de la direksion de la MBC. Bondie, so nom, kan nou pans limem, nou get limem, so roup, nou fer ninport ki stad nou ale, kouma nou trouv li, kouma nou pans Bondie mem, nou dir nou mann vinn pavitra. Alor, dan prezans d enn Shivling dan enn plas, li pou aport lapirte. E MBC, linn fer sa, li, pou so staff. Linn fer sa pou so staff, e so staff pou priye, pou kisannla? Pou antie Lil Moris. Parski nou dir, "Sarve bhavantu sukhinah, sarve santu niramaya, sarve bhadrani pashyantu." Nou dir, nou priye pou lasosiete antie. Nou lasosiete antie, le staff MBC, mo krwar ena zot tou ladan. Se pou sa ki mo krwar enn bon lide ki MBC e so direkter, mo remersie so bann staff, tousala, zot pran enn bon inisiativ pou met enn zafer koumsa, ki pou pa zis pou anbeli MBC, me omwin pou kre enn latmosfer Shivmay Vatavaran. E ki pou aporte lapirte e, kouma nou dir, enn lamitie pou kre ant zot tou, parski zot tou azordi trouve anvi kwa? Enn lape dan later la. Zot tou anvi enn bhaichara, kouma dir, lamitie grandi e sa lafami la res ansam ini. Se pou sa li enn gran zafer ki nou met enn Shivling dan lakour MBC azordi. Premie zour Shiv Abhishek, ki marke par enn lapriyer ki apel Sthapan, direkter zeneral Anuj Ramsaran finn partisip a lapriyer ek a Julus, prosesion. E a sa lokazion la, pou transport Shivling ek Nandi, se enn veritab loner pou bann manm di personel de la MBC. Shiv, dapre lindouism, Bondie kreasion, revelater, Bondie proteksion, Bondie ki demolir lignorans. Ti fer demann avek management pou met enn Shivling e mo remersie direkter zeneral e la MBC management ki zot inn resi aksepte sa request la e zordi nou pe trouv enn Shivji ek so Nandi la. E nou ena boukou bann kamarad ki vinn fer lapriyer dan lindi, zot al dan bann shivala lwin lwin. Mo panse aster zot kapav fer zot pooja la mem. E kouma nou kone, Shivji se enn protekter e li protez tou nou bann staff ki travay sou sa twa MBC la. tou bann kominote ki travay sou enn sel twa, kouma ser frer, e nou travay dan linite. E zordi, seki nou bizin fier ki nou ena enn lagrot, enn zoli lagrot ki trouv dan lansint MBC. Nou ena enn plas kot nou bann frer mizilman kapav fer zot namaz, e nou ena enn mandir kot nou kapav fer nou pooja. E zordi, sa Shivling la e Nandi pe vinn fer plis dan sa gran lafami MBC la. Lapriyer finn dire ziska tar zordi. Seremoni konsekrasion pou ena demin 13 er. Bann preparatif avan ordinasion episkopal de Monseigneur Jean-Michael Durhône pe kontigne. Enn semenn de sa evennman la, nou interes nou zordi a koral ki pou prezan pou sa evennman la, enn koral ki kont 160 dimoun ki vinn depi diferan parwas, kot Monseigneur Durhône inn ofisie kouma kire pandan wit dimans. Zot finn zwenn pou mont enn koral spesial ki pou sant 19 kantik pou lames episkopal. Mo les ou dekouver sa koral la. C'est ici, à Marie-Reine de la Paix, qui Monseigneur Durhône pou ordonne évêque de Port-Louis devant des milliers de personnes dimanche 20 août 2023. Jean-Michael Durhône, li 12e évêque de Port-Louis. À l'âge de 52 ans, li ena 18 ans de service comme prêtre au sein de l'Église catholique. A enn semenn so lordinasion, 160 dimoun depi diferan parwas kot Monseigneur Durhône inn kire, reyini an legliz Sacré-Cœur a Beau Bassin. Zot pe zwenn depi wit semenn ek zot pou sante pou lames episkopal. On se retrouve avec une équipe derrière, les musiciens de Zezi United, ceux-là même qui accompagnent le Père Laurent dans ses concerts et tout ce qu'il fait. On est bien avancé, on a eu sept répétitions, c'est notre huitième aujourd'hui et le travail, il nous reste qu'à peaufiner, le travail est bien avancé. 3 heures de répétition tous les dimanches et les équipes se voient entre eux dans les paroisses parce que c'est difficile de se rencontrer en semaine. Chaque équipe travaille individuellement dans leur paroisse en semaine, les jeudis ou vendredis, avant de se retrouver ici les dimanches. Voilà. Au départ, c'était pas évident de rassembler 160 personnes de différentes paroisses, mais le cœur y est, et on a l'habitude de chanter, on aime faire ça. Pou lanimasion mizikal sa lames episkopal la, 19 kantik o program, sante par enn koral ini ki vinn de kat kwin de lil. Nou koz teknolozi aster la, internet ti pe tourn lezerman o ralanti koumansman lasemenn, enn sitiasion ki lie a enn glisman terin o nivo kanyon maritim Congo. Sa insidan la inn pertirb bann kab soumarin ki konekte Mauritius Telecom. MT inn pran bann mezir apropriye pou limit linpak lor servis internet ek finn retabli lakoneksion. Pou asir konektivite a internet, Moris li relie a sink kab diferan, parmi kab Safe West, e sa kab la li konekte a WACS, West Africa Cable System, ek SAT3, South Africa Transit 3. Sa de kab la inn andomaze le 6 out kan ti ena enn glisman de terin sou lamer o nivo kanyon maritim dan Congo. Pou evit bann pertirbasion, konektivite ti baskil lor bann kab EASSy ek EIG. Donk, trwa kab inn koupe ek Mauritius Telecom, an parti so trafik servi de dan sa kab la, le kab SAT3 e osi le kab WASC. Me nou bann trafik inn pertirbe minimal parski nou bann klian biznes, nou resi rerout zot lor bann lot kab, EIG ek EASSy. Sa sitiasion la inn kre enn leze ralantisman dan koneksion dan internet. Me Mauritius Telecom inn pran bann mezir pou diminie linpak lor servis kan linn servi kab T3. Resi repar le kab le 11. Me antretan, Mauritius Telecom pa'nn res an res parski le kab T3 ti sipoze an servis ver novam de set ane si. Nou'nn resi met le kab an servis le pli to posib e nou'nn pas enn parti nou bann trafik par le Sid-Afrik lor kab T3. E mintnan, Mauritius Telecom inn investi a li sel dan le kab T3. Nou'nn fini fer enn extansion de Sid-Afrik vinn Moris e nou ena bann plan pou extend le kab pou al ver Lazi, donk Singapour, Lind, dan bann rezion la. Pertirbasion bann kab, se enn risk reel. alor kapav tourn ver bann satelit kan ena bann problem. Enn solision ki bann antrepriz kapav servi kom alternativ an atandan ki sitiasion retabli. Les mo rapel zot ki apart kab Safe West, Moris depann lor Safe East, Lion, Metis ek T3 pou konekte a Internet. Koumansman lasemenn, anviron 5 kilomet kanalizasion delo dan larezion de Plaine des Roches finn ranplase. Zot ti vie ek defektie. Bann ranplasman ki pe fer par Central Water Authority ki'nn met an plas enn program danvergir pou ranplas tou bann vie tiyo. Se enn dram ki finn arive yer swar lor larout. Enn zenn fam 25 an ek so bebe 1 an inn perdi lavi dan enn aksidan ki finn arive lor larout oter Montebello. Sofer enn fourgonet inn perdi kontrol so veikil apre ki so larou inn eklate. 10 dimoun ti pe vwayaze abor sa transpor la. Sofer veikil aksidante la inn prezant li a lapolis zordi gramatin. Lanket pe kontigne pou konpran ki finn arive dan sa aksidan la. Mo retrouv ou apre enn poz piblisiter. Découvrez le nouveau Rice Bowl de KFC. Du riz accompagné de popcorn chicken dans une sauce tangy et sweet chili. Selman, li touzour finger licking good. C'est un événement sportif qui est attendu par plusieurs pays, Jeux des îles de l'océan Indien. Nou a 12 out lansman sa konpetision la, laflam des Jeux inn ateri yer swar dan Madagascar. Li finn alim vask des Jeux avan kou danvwa sa evennman la. Sa flam la pou travers sink provins avan konpetision koumanse dan Antananarivo le 23 out prosin. Nou revinn lor sa evennman la. Laflam des Jeux ramne de Moris par Hadja André Resampa, minis malgas, Zenes ek Spor, inn aterir laeropor Antsiranana a Madagascar sa samdi apremidi la. Par laswit, li'nn diriz li ver stad Kiadjantsoa, traversan bann ri malgas avan atenn stad. Lor enn seremoni anprint de fierte, Prezidan Repiblik Malgas, Andry Rajoelina, ek sanpion datletism Sidonie Fiananantsoa inn konzwintman alim vask olinpik. Depi samdi, lavil an fet, anime par bann spektak ek bann fe dartifis eblouisan pou komemor larive flam des Jeux. Parti d'Antsiranana sa dimans la, laflam antam mintnan enn perip. A mwin de 10 zour des Jeux, li pou iliminn dabor bann prinsipo stad de sink ot provins malgas avan ki li akeyir a Antananarivo le 23 out, markan ainsi debi ofisiel Jeux des îles l'océan Indien. E an football, Koup di Mond femininn FIFA inn ant dan enn lign drwat. Laktialite dan lemond aster la, gouverner Hawaii inn dir ki bilan bann linsandi ki'nn ravaz lil Maui riske ogmante. Omwin 93 dimoun inn mor dan bann linsandi, selon enn nouvo bilan. Lazistis pe osi ankete lor zestion de sa kriz la par bann otorite. Nou get nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, enn antisiklonn ki evolie o sid de Mascareignes pe okazionn enn divan modere lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou ameliore pandan lasware, ki pou ena zoli letan aswar, tanperatir minimal pou desann ziska 16 degre lor plato santral. Letan pou mi kouver demin matin avek bann ti lapli a lest ek lor bann oter. Letan pou ansoleye dan lapremidi. Tanperatir maximal pou al ziska 29 degre. Divan pou soufle 25 kilomet par er avek bann rafal 50 kilomet par er, ek pou ena bann laoul sidwes ki fer 2 met 50, bann sorti an ot mer dan bann lagon a lwes ek osid, li dekonseye. Kouse di soley finn prevwar 5 er 56 ek demin matin, leve di soley finn prevwar 6 er 32. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn bonn sware an konpagni la MBC.